Pini men ke Basanti Ingtipi, lapen Indian Red Cross Society along member dodun-iklo. Lasi dak neli ong ahem lo. Non ke la me chodetlo, tohe 1:30 baji apor current ame chodetlo. Lasi document kadokave anta avelo, martyr anta avelo, kedo thak athai ta avedetlo. Lasi local EM Bili Mohon Khaklari, lapen VDC chairman Kiron Tokbi aphan ta choningri dun-iklo, nanglitum ta rapdun-iklo, lapen Tuliram Ronghang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir sitame, laphan sitame choningri-iklo. Nelitum Indian Red Cross Society abang ke NGO sitame sir aphan, sir nangtoilo, lasi neli ta ladak nanglang-iklo, vang-iklo, ahoklo, me cho-ikdetlo. Current meter box anta cholaplo, pen patta ta avelo, ration card anta avelo, pen alanglitum biya pachunji non neli pinu abiya tarik 15 arni, laso arni aphan kechesik anta ave-ik-etlo, tangka poisa anta ave-ik-etlo. Lasi rapdun-iktha sir. Nangliphan ta choningri-iklo. Abang ta tekok atiki pinaklo apot, anke joja ta thekthe apot neli abang do athai ave, ne pe ne ri pen chenglok. Asang anta avepinlo, angton anta, lasi nanglitum kerap pen nangli matha nangpo sir atum pen ta. Lasi akehai, ne sara Tuliram akehai aphan ta neli ahin pen pu kachiningri padoponlo. Jo, nelitum ahem, hempi ripi dak ke document ape ari, anta hem angtara, anta sob abong anta me cholaplo. Hormu ke nelitum me chet ta longle, lasi la akehai Tuliram aphan nangkachiningri neli raptha. Do athai ave, tha athai ave, osomar atum anta. Ape ave, ari ave. So, neli ta thekdetlo. Sa, to. Si lasonlo, nelitum angjir, adakvam, Ronghempi kele, laso aphan nelitum adam non tarik 15, adam asar pachunji pu. Lahai ata kechesik atangka poisa anta avepinlo, me angchor 40,000 ne do nelitum laso adam pachunji aphan. Anta tangka ta me nangchopilaplo. Sang. Sang do ya ahor ahan. Adin atarik kechethek alat non tarik 15 si nelitum laso akam pachunpo pulo. An laso ahormu anta avepinlo. Parcel Khorsing Kro arong, arong asar lo neli. Lasi jo neli mekar. Nangli men abang ke? Neli men abang Mohori Kro. Lasi neli mekar atum ahem tuvi baji 1 ra minit 30 lam apor lo bon. Me cho-ikdetlo lasi. Pen alangtum aphan ta me adam nangthur ya sang thur ipu atangka ta me chopon-ikdetlo bon. Lasi neliphan nangthanlo, lason lasonlo pu. Neli tudap baji 3 along lo, tudap nangkokpo, tudap baji 3 along lo neliphan nanghang. Lasi neli vanglo, nanglanglo, ai, kalanglo pu. Lasi alangtum pen alangli Basanti Ingtipi jingje la, ilitum a EM local Dilip Mohan Khaklari, pen ke VDC chairman Kiron Tokbi aphan ta neli choningridunlo, lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta me jo la neli mekar lo, neli mehai apok lo, lasi choningridunlo, rap nangji pusi neli rong asar pen ta choningridun thulo. Ha, chalo. Parcel Khorsing Kro arong, arong asar lo neli. Lasi jo neli mekar. Nangli men abang ke? Neli men abang Mohori Kro. Lasi neli mekar atum ahem tuvi baji 1 ra minit 30 lam apor lo bon. Me cho-ikdetlo lasi. Pen alangtum aphan ta me adam nangthur ya sang thur ipu atangka ta me chopon-ikdetlo bon. Lasi neliphan nangthanlo, lason lasonlo pu. Neli tudap baji 3 along lo, tudap nangkokpo, tudap baji 3 along lo neliphan nanghang. Lasi neli vanglo, nanglanglo, ai, kalanglo pu. Lasi alangtum pen alangli Basanti Ingtipi jingje la, ilitum a EM local Dilip Mohan Khaklari, pen ke VDC chairman Kiron Tokbi aphan ta neli choningridunlo, lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame jo la neli mekar lo, neli mehai apok lo, lasi choningridunlo, rap nangji pusi neli rong asar pen ta choningridun thulo. Ha, chalo.